Waimarie ana tātou i tēnei wā i te whai wāhi mai o Tama Pōtaka ki tā tātou hōtaka ki te wānanga i ngā take tōrangapū o te wā, koia hoki te māngai take Māori mō Nāhinara, māngai mō te rohe o te uru o Kirikiriroa. Nō reira, e tama, e te raukura o te kāreti o Te Aute, tēnā koe nau mai hoki mai ki te karere. Tēnā koe taku upoko tātāriki, te mūrau a te tini, wenarau a te mano. Hihi, mihi ana ki a koe e hoa. Kei te māharahara koe ki te tokomaha o ngā tauira Māori e wehe ana i te kura kāre he tohu. Nō hea ēnei māharahara ōu? Āe, kua roa te wā kua kite tēnei āhuatanga me te mea nei ka kaha kē ake te tokopae o ngā rangatakapū Māori, ngā taiohi Māori e wehe ana i te kura, me te mea nei kāore i te whai tiwhikete pērā i a te tiwhikete kia uru atu ki ngā whare wānanga, koirā e whakararuraru nei i a au. Me te mōhio iho e tama ko koe te te rakiraki o te kura o Te Aute i ngā wā o mua te tauira ihumanea o te Kāreti o Te Aute 30 tau ki muri nei. Nā reira, e mārama ana koe, nē rā e tama, ki te uara nui o te mātauranga, ka pēhea nei tā tātou panoni i ngā whakaaro o ā tātou rangatahi Māori kia uara nui hoki rātou i te mātauranga? Ā, ka pai hoki te rongo, he rakerake ehara i te rakiraki, ā, me te mea nei, ahakoa 30 nō muri mai, kāore au i te eke ki te kaumātuatanga o te tangata ka, ka huri ki a Tāwera Werekaka mō tērā tūranga. Hoi anō, ā, kua kite i ēnei āhuatanga, ā, te whai mātauranga kia eke ki ngā tiketikenga, ā, me ngā toka tūmoana o te ao o te ao mātauranga. Me te mōio hoki, kua kite ētehi hōtaka, ētehi kura e ngana nei ki te whakarewa, ki te whakapiki i ā rātou taitamariki, i ā rātou rangatahi ki ērā momo tiketikenga. Ka kitea mai ko Manukura tērā, ko te Kura Pīhopatanga o Kōtiro o Waikato tērā, me tō tātou kura māreikura Hato Hohepa Tērā, Macaulay hoki ki Ōtāhuhu. Nā reira, kua kite hoki ētehi tauira e whakatauira mai nei i te huarahi tika kia eke ngā rangatahi me ngā tamariki Māori ki ērā te kounga me te paerawa o te ao, te ao mātauranga. Nā reira, mā tērā, mā ētehi atu kaupapa hōtaka pērā i ngā charter schools, ērā momo kura i whakarewangia e te Pāti Nāhinara, ka kitea ko te pai me te reka. o ā tātou tamariki. E hoa, i mua i tā tāua kōrero, ka rewa he pūrongo i a mātou e pā ana ki te tūkinotanga o ngā pānui tōrangapū a te Rōpū Tōrangapū Māori. Ka tūkino hoki āu pānui tōrangapū, kei te whakamahi rānei koe i ngā pānui i whakamahia rā e koe i te wā i riro ai i a koe te tūru o te uru o Kirikiriroa, kua hoki anō rānei koe ki ērā Pānui o mua hai whakatū māu i a tātou e ahu atu nei ki te kōwhiringa pōti o te motu. Āe, āe, e mōio ana ērā āhuatanga e taku toa taumata rau, me te mōio kia kite mai koe i runga i taku kanohi i tēnei wā, rangatahi te āhua, porohewa taku upoko. Engari, kei ngā tohu e iri ana ki ngā pakitara me ngā taiepa o ia kāinga, o ia kāinga kua pāhau mai au Ā, me taku upoko kei te pō e ēti he karaua au, ā, engari, me kī au i konei, kua kite ērā o ēti āhuatanga, ahakoa nō te rōpū kahurangi, nō te rōpū Reipa, nō te rōhu, rōpū Pāti Māori, nō ea rānei tērā rōpū ka kite mai i tēnei āhuatanga whakahawe, whakaiti hoki, ā, i ngā kanohi, pēnei i au, ā, me ngā kanohi ātaahua o pāti kē. Ā, aku tohu nō tērā tau, oh well, kua, kua, kua tuku atu ki te pāmu ki reira tahuna atu ai. Ka whai e tama he rawe te kōrero ki a koe i e te wiki, e te wiki i tēnei tūāpapa nei i te karere nei, mihi atu ana ki a koe e te raki raki o te kura o Te Aute, mihi ana, me te mōhio iho, ehara i te mea i ihu, ihumanea ana ngā tauira i whakataetae ki a koe mō te tūranga o te rakiraki, Carl Tenana, Julian Wilcox, koirā te hunga i te whakataetae ki a koe i taua wā. Nā konā anō pea i eke ai koe ki te taumata o te rakiraki o te kura o Te Aute. Mihi ana ki a koe e tama, tēnā koe e hoa. Me, me, me te mōhio hoki, me te, te tuku mihi hoki ki aku hoa o, tu, o tua tinitini, o tua manomano, engari ki a koe e taku tuarā pahore e mihi ana. Tēnā koe e te tuakana, kia ora mai rā.